Selanjutnya, saudara, gelombang tinggi menghantam KM Balibo saat melintasi perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan. Inilah rekaman video KM Balibo tujuan Pelabuhan Bira, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan. Kapal ini dihantam gelombang yang mencapai lebih dari 2 meter di wilayah perairan Kepulauan Selayar. Akibat cuaca ekstrim ini, pihak perhubungan Pelabuhan Bira menutup sementara perjalanan kapal.